kadang-kadang araq batur maraq model niki. Ya. Jadu lalo, telang kepeng, bo lalo jok belian, bo ketuan. Ane wah ni pokok leq deken bale de saq berandangan ni, ndeq naraq lain wah ni. Jadu dari itu. Bun dateng, side bet kepeng nu belian, dendeq. Dendeq nyadu saq mentitin, lamun laeq tekodeq-kodeq kon telang kepeng kesuruq danu tijoh leq ime. Ha, mohon maaf niki. Kon suruq tepertak maraq model niki, pak. Lamun jok kiri tijoh niki, kiri leq boyaq. Lamun jok kanan, kanan leq boyaq. Laguq lamun jok julu kene leq ite, berarti bes kadu tebelanje kepeng niki. Uli care laeq ke niki. Nggih. Ha, laguq batur keni masih lueq nyadu maraq model niki, mohon maaf. Nggih, masih nyadu lalo jok belian pun jauq kelantek lekoq, uli mohon maaf, pun tetebok lekoq niku. Pun temenoang meno. Oh, menurut anu lekoq niki jaq, ni taoq ne ni atau ni. Hei, engkah nyadu maraq model niki dokter spesialis beleget mangkin. Nggih. Uli kanggo tengendeng leq dengan-dengan saq pacu, leq dengan saq alim, tenunas berkah doa boleh. Laguq lamun saq ndeqne keruan julu mudi niki jaq ndeq-ndeq. Ya, ndeq tekanggo maraq model niki. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nasta'dih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji serta syukur senantiasa teaturang kehadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semasih ngican tiang pelungguh nikmat kesehatan, keafiatan, dan kesempatan yang alhamdulillah dengan semua nikmat niki tiang pelungguh masih di dalam keadaan sehat walafiat, masih di dalam keadaan beriman dan berislam. Mudah-mudahan nikmat-nikmat niki tetap berlangsung di dalam kehidupan tiang pelungguh sami, mampu tiang pelungguh syukuri dengan jalan teberzikir, beribadah jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ma'as salam kepada junjungan alam Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh yang hadir di tempat niki termasuk umat-umat Rasulullah yang istiqomah menjalankan sunnah beliau, tetap sebagai umat Rasulullah sampai dengan akhir hidup hayat kita, serta mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk umat Rasulullah yang mendapat syafaat beliau di hari kemudian. Amin ya rabbal alamin. Jamaah senamian rahimakumullah. Alhamdulillah, setelah beberapa waktu majelis taklim atau muzakarah tiang pelungguh niki sempat terhenti karena bulan puasa. Tetap jalan. Nggih. Seminggu dua kali tiang yang tidak mengikuti. Nggih, lebaran saja libur. Lebaran puasa nggih. Insya Allah mangkin niki kita akan coba lagi, nggih. Dan kebetulan tiang sampun tebejanji piran sama panitia. Lamun kah lebaran ya insya Allah mau tengisi, lamun di bulan puasa niki jaq karena jadwal juga, nggih. Ada ibu-ibu mualaf niki juga yang napi namanya membutuhkan bimbingan, niki sekali sebulan sebenarnya. Bapak Ibu rahimakumullah, leq kesempatan mangkin niki, niki karena masih konteksnya bulan Syawal, masih tiang pelungguh berada di bulan Syawal, Tiang mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum, siyamana wa siyamakum, wa kullu amin wa antum bi khair. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima puasa kita semua, kemudian menjadikan tahun-tahun yang kita jalani niki adalah tahun-tahun yang berisi kebaikan. Jamaah senamian rahimakumullah, di kesempatan mangkin niki, izinkan tiang akan berbicara atau akan membahas pertama kaitannya dengan makna bulan Syawal, kemudian sekedua kaitannya dengan Idul Fitri. Ya. Jadi kalaupun niki sudah lewat, laguq masih dia bisa kita pakai atau kita terapkan untuk yang selanjutnya. Tiang mulai dari yang pertama, bulan Syawal. Ya. Mangkin niki tiang pelungguh tepat berada di hari ke-13 kalau tidak salah leq bulan Syawal niki, tanggal 13 Syawal. Ya. Syawal niki termasuk salah satu di antara 12 bulan saq araq leq tahun Hijriah. Ya. Lamun leq Januari, Februari, Maret, April niki teparan tahun Masehi. Lamun Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal sampai dengan Zulhijjah niki, niki teparan tahun Hijrah atau bulan Hijriah. Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan 12 bulan. Ya, 12 bulan. Ndeq kanggo telebih-lebihang araq bulan ke-13, kecuali lamun gaji, jaq araq istilahne gaji ke-13. Alhamdulillah lamun niki jaq. Semoga pun piang sampai gaji 27, ya. Laguq, ya, oleh lamun bulan niki jaq memang iwah tejelasang siq Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran." Bulan-bulan itu di sisi Allah Ta'ala ada 12. Nah, salah satunya mangkin niki adalah bulan Syawal, ya. Bulan yang ke-10 sesudah bulan Ramadan. Napi maknanya Syawal niki? Nah, niki yang perlu tiang pelungguh pahami. Syawal itu bisa dari kata-kata sala yasilu sawalan, atau bisa dari kata-kata sawala yusawilu sawalan. Nah, niki mbe-mbe niki lamun dalam ilmu sarafnya. Tiang mangkin akan memakai dua arti saja. Karena lamun due lalu tekadu waktu yang tidak cukup. Pertama, Syawal niki lamun tebait dari kata sala, dia artinya sesuatu yang sedikit. Nah, laeq lamun tame bulan Syawal, niki leq Mekah nggih. Lamun tame bulan Syawal niki, aiq susun unte niki ya sekediq. Nggih. Ya sekediq aiq susun unte. Unte niki tiang cerita di julu, ndeq napi manusia. Unte ndaq pade lain perasaan tuh. Nggih, nggih. Aiq susun unte niki sekediq kan dia teperes aiq susun unte niki. Nggih, lamun te jok Mekah atau jok Madinah deriki araq peternakan unte. Enten beli maraq ukuran botol niki susune, telu botol niki ji 10 real. Uli lamun demele langsung leq unte niki, demele teketik jaq silaq be tebeng temasek. Uli lamun demele teketik jaq laguq. Nggih, uli tebeng de leq deriki. Nah. Nggih, uli leq bulan Syawal niki, aiq susun unte niki sekediq. Jari unte leq bulan Syawal niki ndeq mele merariq. Ndeq mele tebarengin siq unte jantan. Ndeq mele. Sehingge dengan-dengan Quraisy saq araq leq Mekah niki berpendapat, ndeq tekanggo merariq leq bulan Syawal. Menurut orang Quraisy mengambil dari kata Syawal itu, ndeq nebeng bijajarin laeq menikah atau dinikahkan pada bulan Syawal. Baitang kele adat unte, unte berembe-rembe entan rapetin siq unte mame, ndeq mele unte nine niki jual mahal. Nggih, ngengos. Nah, itu yang dipakai oleh dengan-dengan Quraisy araq leq Mekah, Madinah niki. Ndeq ne beng anakne merariq lamun leq bulan Syawal. Ya. Oh, ndeq tekanggo merariq leq bulan Syawal, jaq sial, tadaq ndeq-ndeq. Jemaq adikan mudian, ndeq tao anakne ngebet. Ya. Nah, dijawablah itu oleh Rasulullah. Ndeq naraq masalah, Rasulullah sendiri menikahi tiga istri pada bulan Syawal. Siti Aisyah niki dinikahi pada bulan Syawal. Nggih, pada bulan Syawal tahun 11 kenabian. Saudah binti Zam'ah dinikahi Rasulullah pada bulan Syawal tahun 10 kenabian. Kemudian Ummu Salamah dinikahi oleh Rasulullah pada bulan Syawal tahun keempat Hijriah. Kanggo piran-piran temele merariq, ndeq naraq masalah. Nggih, ndak ada masalah. Hatta leq bulan puase taoqde merariq masih kanggo. Cuman sesaq tetakutang lon budeq de tao ngerem diriq, ndeq de tao aran gegaleng kenjelo. Milin perisian begawe nuli dung kene de siq kiparat. Nggih, puase batal kene siq kiparat, itu yang dijaga. Laguq masalah temerariq niki jaq piran-piran, itu yang dijawab oleh Rasulullah. Piran-piran. Nah, memang Syawal niki bagus. Lamun temele merariq kan biase kanak-kanak bajang niki yang nganteh engkah lebaran atau nganteh engkah ngerampek. Dengan lamun leq lebaran niki lueq beng ya hol niki araq jadi sin bayah mas kawin. Nah, kan maraq model niki boleh silakan saja. Ndeq naraq pengaruhnya waktu itu, laguq itu kadang-kadang itu bas parap. Ya. Wal asr innal insana lafi khusr. Demi waktu. Ya. Demi waktu. Demi masa. Ya. Allah Ta'ala bersumpah dengan waktu. Ndeq naraq waktu sial, ndeq naraq waktu anu. Yang sial itu tergantung dari pekerjaan itu. Uli dakaq de tekene jelo Jumat, jelo paling solah, laguq iye taoqde memaling, ndeq naraq kene. Dakaq jelo Selase, teparan jelo ndeq tekanggo rebaq tereng uni, laguq iye taoqde besedekah, jadi silahkan. Ya itu kadang-kadang mohon maaf laun, maraq misal dengan piaq bale. Nggih, mohon maaf laguq niki. Dateng beketuan jok bale, "Pak Ustaz, piran taoq solah piaq bale?" Uli tiang ndeq kemele jawab juluq. Araq ndeq siq upaq tukang. Araq siq beli bahan. Nah, iye, ndeq neman araq. Uli dakaq de boyaqang jelo solah. Bahan ndeq naraq, ape jaq gawe siq tukang? Niniq bae jari jangke jelo kiamat ben maraq model niki. Ndeq naraq pengaruh waktu, man Allah Ta'ala, wal asri, demi waktu. Ndak ada berpengaruh. Saq berpengaruh itu adalah amal ibadah kita. Jelo-jelo Jumat, jelo solah, tidem side ndeq de taek bejumat, uli. Ndak, ndeq naraq kene, maraq model seperti niki. Jadi itu kadang-kadang siaran tebeketuan niki kan maraq misal tegitaq gulem, maraq misal tegitaq gulem saq peteng. Uli kadang-kadang dakaq ne peteng ini ndeq nujan masih. Kadang-kadang ye panas jelo, boq, ye taoqn gerepaq ujan, ye maraq niki. Dendeq saq 100% lalo. Lah, ye unin badaq siq beli anu nini, pokok. Ngoneq-ngoneq, boq, saling paran tekaringan. Kadang-kadang araq batur maraq model niki. Ya. Nyadu lalo, telang kepeng, boq, lalo jok belian, beketuan. Ni wah ni pokok leq deket bale dene saq berandangan ni, ndeq naraq lain wah ni. Nyadu leleq tu. Bun dateng, side bet kepeng nu belian, dendeq. Dendeq nyadu saq mentit nu, lamun laeq tekodeq-kodeq kon telang kepeng kesuruq danu tijoh leq ime. Ha, mohon maaf niki. Kon suruq tepertak maraq model niki, pak. Lamun jok kiri tijoh niki, kiri leq boyaq. Lamun jok kanan, kanan leq boyaq. Laguq lamun jok julu kene leq ite, berarti bes kadu tebelanje kepeng niki. Uli care laeq ke niki. Nggih. Laguq batur keni masih lueq nyadu maraq model niki, mohon maaf. Nggih, masih nyadu lalo jok belian pun jauq kelantek lekoq, uli mohon maaf, pun tetebok lekoq niku. Pun temenoang meno. Oh, menurut anu lekoq niki jaq, ni taoq ne ni atau ni. Engkah nyadu maraq model niki dokter spesialis beleget mangkin. Nggih. Uli kanggo tengendeng leq dengan-dengan saq pacu, leq dengan saq alim, tenunas berkah doa boleh. Laguq lamun saq ndeq ne keruan julu mudi niki jaq ndeq-ndeq. Nggih, ndeq tekanggo maraq model niki. Nah, tiang kembali kepada Syawal niki. Niki artinya yang pertama. Kemudian arti Sawal yang kedua niki dari kata-kata sawala yusawilu sawalan, itu artinya peningkatan. Peningkatan. Nah, mohon maaf kan rubin sampun sebulan tepade puase. 29 jelo bah sebut. 29 jelo niki ndeq naraq wah batur bani ngakalang. Andit mele ngakalang mule dalem bale buat mangan be mesaq-mesaq, bebares besugul kemos-kemosan siq tao side wah mangan. Ndeq naraq laguq siq saking karena ite takut jok Allah Taala, ndeq temele seperti itu, jujur. Nah, leq bulan puase mbe-mbe taoqn penoq masjid. Nggih, penoq masjid. Dengan saq berjamaah zuhur, dengan saq berjamaah asar, magrib sampai subuh. Bahkan lamun selesai salat subuh pun lalo jalan-jalan. Nah, lampaq. Bagus. Leq bulan puase mbe-mbe taoqn rajin batur demaq Quran. Ai, bederus jangke tengaq malem. Kadang-kadang lamun ndeq nyaur, ndeq nuleq, bagus. Leq bulan puase mbe-mbe taoqn gasap imun batur mele besedekah. Saq ndeqne mampu bedoe kepeng siq besedekah, mane-mane tekang pulek jok masjid jari sangun dengan bederus. Bagus, masih maraq model niki. Nah, masalahnya mangkin. Nah, masalahnya mangkin. Soahan tiang pelungguh maraq model niki leq bulan puase, rajin te bersedekah, rajin te taek berjamaah jok masjid, rajin te baca Al-Quran, rajin te pade tadarus dan lain sebagainya. Bu mangkin tecek leq Sawal niki. Nah, tecek leq Sawal niki mangkin. Karena Sawal niki kan artinya tadi peningkatan. Nah, tes pertama siq Rasulullah. Napi bahasa Rasulullah? "Man shoma Ramadana tsumma atba'ahu sittan min Syawalin kana kasiyamid dahri." Sai juaq panjakku, bahasa Rasulullah. Baik dia laki perempuan, dia kecil atau dia besar. Wah gawe puase sebulan leq bulan Ramadan. Tsumma, kemudian, atba'ahu, dia ikuti puasa Ramadannya itu, atba'ahu sittan, puasa 6 hari min Syawalin leq bulan Syawal, kana kasiyamid dahri, sama pahalanya seperti dia puasa 1 tahun penuh. Ah, tiang ketuan mangkin. Ini ibu-ibu julu-julu silangan lauq. Wah, de puase Syawal. Pacu-pacu. Ndeqman, ndeqman uni, ndeq. Oh, nah. Ah, ndeq ngintek-ngintek ndeq keruan, ndeq tao aoq atau ndeq no. Nah, mangkin jaq salangan bat tiang ketuan. Sampun dah. Ah, ndeq deman, oke. Ah, saq due niki jaq ndeqman, balik keruan niki ya, tadah uzur-uzuran. Puase, Pak? Insyaallah. Alhamdulillah. Baik. Kebetulan rubin tiang ngisi acara halal bihalal di kantor desa. Jamaah hadir. Ibu-ibu, wah, de puase Syawal enem jelo no. Ya, liwat lah lebaran topat, Pak Ustaz, ndeq temu puase jarin. Nah, ini yang salah ini. Ini yang salah ini. Puase enem jelo leq bulan Syawal itu, ite tetes siq Rasulullah. Rubin sebulan sanggup pade puase. Ah, coba angkaq neke enem jelo-jelo siq tengetes. Lebaran topat itu ndeq naraq leq hukum. Boyaqang tiang mbe to naraq kene, ya. Man akhira sauma sittan min Syawal walahu lebaran topat, ndeq naraq. Sai-sai wah selesai gawe puase Syawal enem jelo, kanggo lebaran topat, mbe to naraq ibarat kene maraq niki. Laguq kadang-kadang batur, mohon maaf, piaq jari patokan. Lamun wah liwat lebaran topat, liwat wah puase Syawal, wah dengan lebaran topat. Bukan. Pertame, mangkin tiang jelasang pelungguh pole. Puase Syawal niki berbeda pendapat ulama. Artinya berbeda leq care dikerjakan, waktunya dikerjakan maksud tiang. Leq sebahagian mazhab Imam Syafi'i, dia berpendapat mulai taoqn tegawe puase Syawal niki tanggal 2, telu, empat, lime, enem, sampai pituq. Nah, kan, sampai tanggal 7. Tanggal 8, lamun demele lebaran topat, ulih silaq. Laguq ndaq piaq wajib leq ite ndeq tekanggo. Nggih. Lemaq bode ribut, begejoh dit semame gara-gara busung ndeq naraq. Ndeq tore lebaran topat, lemaq-lemaq side boyaqang ke julu, akhir harus segerah ke adiq ndeq mbau kadu daun dia. Ndiniq bareng lebaran topat, lebaran sengkor aran. Semame taek lolon nyuh, ye tao laguq turun, ndeq tao. Dendeq piaq jari wajib. Man istahsana faqad syara'a, bahasa Imam Syafi'i. Sai-sai mewajibkan sesuatu yang tidak ada dasarnya, dia membuat syariat, dan itu haram. Ndaq, ke, wajibang lu lebaran topat itu, ndaq. Ndeq naraq leq hukum lebaran topat itu. Ah, jari lamun duah tanggal 2, 3, 4, 5, 6, 7, ah, uli de lebaran topat atau ndeq niki jaq urusan side. Terbayar sudah puasa sunat itu. Ah, atau mangkin pula yang kedua. Tiang jaq Pak Ustaz tanggal sekeq due telu no keluarge girang dateng tu, leman dateng Berambang, Labuan Poh, Bolon, kadang-kadang ndeq puase, ndeq kesemel, ndeq milu mangan, ndeq kepuase. Oh, silakan. Boleh. Karena kalimat leq deriki niki summa. Summa niki lamun cara bahasa Arab, litartib wa tarakhi lebaran. Berurutan, tetapi boleh dibelakangkan, dia longgar. Tanggal 2 side puase, tanggal 3, 4, 5 ndeq de puase, tanggal 6 toq de puase, kanggon. Pokok enem jelo leq bulan Syawal. Enem jelo leq bulan Syawal. Atau arwaku jaq mai minggu pertama ni due jelo be Senin Kemis kekadu. Senin Kemis. Jemaq tame minggu kedue Senin Kemis. Tame minggu ketelu Senin Kemis. Demele ngentok malik minggu keempat aku Senin Kemis. Kanggo maraq model niki. Nggih, boleh. Niatnya niat puasa Syawal, gawe leq jelo Senin atau leq jelo Kemis. Atau mangkin misal ibu-ibu, tiang piran Pak Ustaz seminggu ndeq kepuase enem jelo, side kembeq de, uli temui no dateng. Tiang haid. Nah, misal. Bu mangkin bu de kadaq, misal. Nah, de kadaq sambil de berniat puasa Syawal. Menurut Imam Ibnu Hajar itu boleh. Sambil de ngadaq, sambil de berniat puasa Syawal, apalagi de gawe leq Senin Kemis malik. Telu mauq de. Ie teparan indiraj, ne teparan cara bahasa fikih. Ie ngelantong, ie kelantongan. Nggih. Nah, ie kelantongan, maraq misal sebede utang, mboq ne saur, mboq ne malik belanje, ie beres jarine. Kanggo de maraq model niki. Nggih, niki kan mangkin masih naraq karing 2 minggu. Uli lamun ndeqman cicil-cicil, lemaq-lemaq Senin misal. Mauq de sekeq, aru kentok baku siq Kemis naik, entok siq Kemis. Ni naraq masalah. Yang penting 6 hari itu leq dalem bulan Syawal terpenuhi. Dendeq jemaq side leq bulan Zulkaidah taoq de puase Syawal mendiniq bae. Ndeq kanggo kesempatan mangkin niki. Jari dendeq piaq alasan baraq basen tiang saq baruq ke lebaran topat itu penutuqnya ndeq naraq seperti itu. Nggih, silaq berpuasa sudah. Itu namanya peningkatan. Yang peningkatan itu uli angkaq lamun temulai puase bulan Ramadan, biase tetulisang, tebeleq-beleq siq datu. Marhaban ya Ramadan, selamat datang bulan Ramadan. Marhaban niki sebenarnya artinya taoq saq luas, bengkel mobil, bengkel motor. Jadi seolah-olah tiang pelungguh sami selama setahun piran ite lampaq idup. Bu mangkin ite tetamaq leq bengkel Ramadan. Sang yaraq jage ecok-ecok biwih tengeraos piran pelih, teteguqang baut nodong ndaq gerang ecok malik. Sang araq jage isin tian niki saq pelih-pelih laeq. Ie nyuruq ie kempes, tekumpul leq deriki dong ne kenceng, dong ne saq solah. Begitu dia keluar dari Ramadan, mboq lampaq malik, wah be mai idap tepelai, ie mai idap telampaq. Coba besilaq mangkin, sepeda atau sepeda motor atau mobil ngecok ruen ban. Bu dendeq periri tunggang, bareng salah ndeq deman dateng bimbin tong, rode niki bejerungkung. Itu yang diharapkan. Angkaq tetes pertama, piran wah de puase sebulan 29 jelo mampu de menahan. Oleh sekarang silahkan dengan 6 hari itu. Nggih. Angkin maraq nikilah. Nggih. Maraq nikilah. Nah, jadi uli segerah ke piran sebulan, Bu. Kenjaq tu. Dendeq pacu leq bulan puase doang, dendeq ni sebarang model niki side lamun nah liwat puase pun engkah pacu. Piran jaq ndeq temanan wah leq bejulu sape nembe taoq. Bu mangkin coba tetelengok masjid. Mbe lain saq piran-piran. Kan ie pade telang doang. Saq piran girang-girang bace Quran, bu ie pade engkah. Uli mane-mane gamaq leq bale, seayat due ayat, jari tande tuah gaweq puase bulan Ramadan, bekas puase bulan Ramadan. Mbe saq piran besedekah naekang pulek, naekang bubur no. Nane goyot bani ketuan ke ie. Puase to naekang pulek, nane jari naraq nan. Nah. Telah. Mbe peningkatan bekasnya itu? Nah, itu yang diminta. Sawal itu peningkatan. Dendeq maraq artin unte sebaruq ndeq bani merariq nu selapuq takut karena, ya. Uli mangkin kita tingkatkan. Bace Quran leq bale, lamun tendeq leq masjid leq bale, tetep taek sembahyang berjamaah. Coba silaq leq bulan puase, 20 rekaat tegaweq sembahyang terawih. Kalaupun ada yang 8 rekaat kanggo ne masih. Laguq seumum leq tiang pelungguh leq riki kan 20 rekaat. Nggih. 20 rekaat. Oh, kadang-kadang araq saq dateng kan bace tabat yada pun dateng. Ah, kadang araq serekaat. Nggih. Araq saq pul. Nah, bu mangkin kadang-kadang sembahyang sunat qabliyah ba'diyah itabot gaweq, bu piran 20 rekaat bilang malem. Uli bu mbe lain bekas lamun maraq model niki. Qabliyah araq due rekaat, paling toq empat rekaat. Ba'diyah due rekaat, paling toq empat rekaat. Bu ni bilang malem 20 rekaat, segerah ke lamun 20 sanggup, tepa araq due ndeq sanggup. Iya. Linggih siq ne teteh jarum siq ne anyam. Uli mule nadek-adekan telang jarum, linggih masih tilah. Ni kendeq niniq maraq model niki, itu didikannya, itu latihannya. Sembahyang sunat engkah, apalagi ne gaweq tahajud, gaweq witir malik. Sayan sengkeh. Ya? Iya, kok terdidik dengan itu. Siq puase Ramadan itu tetep gaweq, mane-mane qabliyah, mane-mane ba'diyah due rekaat. Lamun araq kesempatan, gaweq solat witir leq malem. Lamun araq kesempatan, gaweq tahajud. Itu hasil didikannya. Uli lamun piran ite mampu, mangkin ndeq te mampu, kan rugi. Sai-sai hari kemarin lebih baik dari hari sekarang, fahuwa mal'unun, orang yang terlaknat. Lamun jelo niki pade di jelo saq rubin, itu termasuk namanya orang yang rugi. Lamun jelo ni lebih solah dari kemarin, itu namanya fahuwa ribhun, orang beruntung. Side mangkin, ite pade coba ngecek diri. Ite pade coba ngecek diri. Ah, itu Sawal. Nggih, saq leq mangkin tiang pelungguh. Laguq dakaq tiang leq Sawal tu maraki, uli seterusnya leq bulan selainan. Jemaq liwat Sawal, bu tambah Zulkaidah. Arukan Sawal tu tesuruq piran sepak ustaz tu mangkin jaq, bu. Ndeq, de malik. Maraq model niki. Di nini ngone-ngone makanan lelayang. Jari maraq model niki lamun araq angin jaq ngelos, lamun ndeq araq angin jaq ujan. Ndeq tetao lamun maraq model niki, paling tidak te istiqomah. Nggih. Gawe sembahyang sunat qabliyah, ba'diyah. Ndeq tekanggo terawih lamun leq bulan puase, ya. Nah, jadi seperti itu. Ya. Pokok Allah Taala no jamaah senamian, ndeq ne pendaq selame ite mesaq pendaq. Ndeq te tatur siq Allah Taala. Uli bares ke sembahyang Zohor misal. But sembahyang Zohor leq jelo Senin lemaq kelemaq nani tegawe bejulu ndeq kanggo. Ruan suq pacu de misal. Aro tiang jaq Pak Ustaz masih sekali-kali sembahyang Zohor saq lemaq nani bekegawe julu bejulu ndeq kanggo. Itatur siq Allah Taala, selame ndeq pendaq side jok Allah Taala, Allah Taala ndeq pendaq tipaq tiang pelungguh. Laguq kan ite kadang-kadang jauq jok Allah Taala. Papah kesikeruan butuh, gamaq neneq kaji, ya. Kelaiq kaji sakit, ndeq tao kaji lekaq, ya. Kican, gamaq kaji dong tao kaji lekaq mane-mane jok masjid. Wah entekor, wah enkepaq, pun bededeser jok masjid, piran kan sehat, jaq tutuq nekat ngidup. Ojo. Mule kenyeken temasih maraq model niki, ie aran ite tebeng pursah siq Allah Taala, ite tebeng kesempatan. Ya, ayat baruq niki, "Wal asri innal insana lafi khusr." Manusia itu dia berada di dalam kerugian. "Illal ladzina amanu wa amilus solihat." Kecuali dengan si beriman dan dia mengerjakan amal saleh. Uli lamun tuah umur 60 jok atas, jaq mele pacu jaq selapuq kurang. Ye selapuq kurang. Nggih, ye selapuq kurang. Kan ie basen Al-Qur'an, "Sai-sai tebeloang umurne, nunakkishu fil khalq." Akan kami kurangi pada kejadiannya. Uli laeq lamun de masih bajang maraq model mule tiang, jaq dendeq-dendeq kulup tulang bageq keretek, de leket. Mangkin jaq bubur dendeq leket. Uli. Lamun te ndeq sadar leq diriq, "Oh, gamaq aku ne jaq ketoaq maraq ne, aku ne jaq ketoaq maraq ne, bun ndeq naraq balong ke maraq ne, bun ndeq ketao beribadah." Ie pun kene meno Rasulullah, sai-sai panjak Allah Taala wah tekican umur sampe 40 taun, terus ndeq ne mele pacu, ndeq ne mele rapet jok Allah Taala, maka orang itu termasuk laminal khasirin, orang yang rugi. Due pertelu waktu. A'maru ummati baina sittin. Umur umatku itu, base Rasulullah, antara 60 wa sab'ina sanah, dait 70. 60, 70 niki, 70 niki side gagah wah aran jari panjak. 60. Nggih. 60 Rasulullah saja 60 taun, 63 taun umurnya beliau meninggal dunia. Pire kali sakit Rasulullah selama 60 taun umur niki? Araq due kali. Due kali selama 63 taun. Lo ite mangkin ndeq tebau lelahan nambah sekediq, terus temele boyaq pil kite. Ya. Ndeq tebau ngoneqan sekediq, mele tekadu kace, ite tegitaq siq tulisan, ndeq nite gitaq tulisan. Lamun ndeq sadar maraq model niki, jaq rugi kite. Rugi deh. Mbe jaq delai, lamun toaq-toaq umur 50, 60, temele bikas maraq kanak bajang ndeq tesemel. Demele semir bulu de maraq kedit punglorok ndeq tesemel. Kesempatan. Lamun temasih tekican, manfaatkan itu. Ie ndeq tetaoq aran waktu, ndeq tetaoq aran ketentuan. Ie pun base Luqmanul Hakim leq bijen, "Ya bunayya la tuakhir taubataka fa innal mauta ya'ti baghtatan." Eh, gamaq anak jari ke base Luqmanul Hakim. Dendeq nunda-nunda taubat jok Allah Taala, dendeq nunda-nunda istighfar jok Allah Taala. Sengaq saq aran mate niki kadang-kadang dia datang baghtatan secara mendadak. Araq dengan beruntamaq naen leq WC rebaq, mate. Araq dengan nasiq leq julu jaq nginem, mate. Tiang lamun kecerita laguq ndeq de nyadu. Araq tiang pade guru ken sembahyang tahajud kemalem. Selesai sembahyang tahajud, bun teduduk, ie mate. Noh, molah-molah. Ndaq saq jengkel lelah, sakit, neneq kaji, amun pun pelungguh mate, lamun pun temateang kaji, laguq dendeq leq dalem keadaan jangke 4-5 taun koma. Nggih, dendeq mate-mate. Ya. Araq dengan saq baruq naraq ndeq neman sejelo baruq tetamang selang impus. Mate. Angkaq ie boq tiang kene meno. Ane mele te pade sadar leq diriq. Lamun te ndeq sadar leq diriq, tingketang diriq, rapet jok Allah Taala jaq uli. Maraq unin dengan toaq no kedoaq-doaq. Kedoaq-doaq. Ie, uli kedoaq-doaq. Nah, itu dia. Istiqomah itu ate mele telatih. Ate mele telatih. Istiqomah nu dengan side maraq misal dengan sesakit, ndeq ne kanggo tebeng kaken semenoq-semeniq laguq ie doang paling meletang. Pade maraq dengan diabetes atau kencing manis. Kan ndeq tebeng kaken saq begule-gule manis, laguq ie diriq meletang. Nah, kadang-kadang nyebuk-nyebuk entan nginem. Ndeq ne bani tetaoq. Ie meno istiqomah nu lamun te ndeq latih ate, ente jaq tetep jaq ndeq niniq. Dateng bejok masjid tu, sembahyang sunat tahiyatul masjid berjamaah, bares lamun selesai puq sembahyang ba'diyah, atau lamun ndeqman mule berjamaah qabliyah, tetep begawe seperti, insya Allah terbiasa. Laguq ne side berembe, jaq nentan leq bulan puase doang, toq de dateng jok masjid, taek ite masjid leq jelo Jumat, uli ndeq de tetandaq siq masjid. Ndeq de tandaq siq masjid. Nah, Sawal itu peningkatan. Nggih, ite tedidik leq bulan puase, tingkatkan di bulan Sawal dan di bulan-bulan yang lain. Nah, niki Sawal, karing 20 menit. Taman dulu. Jamaah senamian rahimakumullah, saq kedue mangkin. Nah, makna Idul Fitri, ya. Makna Idul Fitri. Idul Fitri atau Lebaran. Idul Fitri niki asal kalimatnya ada ya'udu idan, kembali, tulak. Tulak dari satu tempat, berpindah ke tempat lain, kemudian kembali lagi. Niki peran id. Nah, jadi misal tiang mangkin tokol leq deriki, pindah tiang jok deriki, tulak malik tiang jok deriki, itu namanya id, kembali. Laguq tulak yang dimaksud oleh agama niki adalah Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Fitri itu bisa artinya asal kejadian, bisa artinya juga kesucian. Nah, ie pun kene menu leq dalam hadis-hadis itu. "Man shoma Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sai gaweq puase Ramadan dengan penuh keikhlasan karena Allah Ta'ala, semata-mata karena Ta'ala, diampuni dosanya. Laguq dose kodeq semaksud niki. Ndeq mele saq dose beleq, dose sirik, jaq tampun jaq ndeq nini. Dose kodeq, ya, diampuni Idul Fitri. Nah, kembali kepada kesucian. Nah, tiang pelungguh kan biase lamun leq Idul Fitri niki, de kembe besalam te, Inaq? Minal aidin wal faizin. Nah, kanggo wah de kene maraq niki. Leq dalem, apa namanya, ibarat atau leq dalem kebiasaan dengan Arab, ndeq naraq dengan kene minal aidin wal faizin niki. Ndeq naraq, nggih. Laguq ite uleq kanggoang wah ne dengan Indonesia, nggih. Lamun kanti karing-karing telu jelo dengan Lebaran niki, tiang kepentaqan bace WA. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Unin WA, ya. Minal aidin wal faizin itu niki adalah doa sebenarnya. Laeq sibacen siq sahabat ketika terjadi Perang Badar. Nah, jadi Perang Badar niki perang pertame side laeq. 100.000 dengan kafir niki, musuh 10.000 dengan Islam. Bayangkan, berarti sekeq dengan niki harus ngelawan 10 dengan. Oh, buq perang meno. Ah, siq lueq ne laeq niki, ie bon bedoe sebahagian sahabat, "Minal aidina wal faizin." Mudah-mudahan gamaq side pade saq perang lalo perang, Perang Badar ni, minal aid, dong de tulak malik selamet, ndeq de mate. Wal faizin, dait side menang, beruntung mauq rampasan perang. Ie tun tekadu sebenarne niki. Nggih, sengene minal aidin wal faizin niki. Ah, laguq kanggoang wah silaq leq kedong wah biase leq ite, nggih. Nah, poqn tekadu minal aidin wal faizin niki leq kalimat bermaaf-maafan niki, laeq araq sopoq penyair leman Spanyol, Andalus. Aranne niki Safiuddin Al-Hulli. Ah, ie si pertame bersalam-salaman memakai kalimat minal aidin al faizin. Nah, niki lamun leq dengan Arab, napi basene? "Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya Karim." Semoga Allah menerima puasamu dan puasa kami. Taqabbal ya Karim, terimalah wahai Zat yang Maha Mulia. Ah, bun sambung siq sahabat, "Siyamana wa siyamakum," puasa kami dan puasa kamu. "Wa kullu amin wa antum bi khair." Mudah-mudahan di dalam tahun-tahun berikutnya kita semua selalu dalam kebaikan. Nah, niki bacaannya yang sebenarnya. Ah, laguq mangkin bolehlah lamun de milih maraq niki, yang penting de ndaq milih pade ndeq bermaaf-maafan niki sepelih. Nggih. Ah, karena lambang tebermaaf-maafan niki adalah berjabat tangan. Ye teparan asafhu, lin teparan lamun care base Arab niki. Berjabatan tangan niki. "Ma min muslimaini," sai juaq due dengan Islam. Apakah ie nine atau ie mame? "Yaltaqiyani," ie bedait dua-duane. Fayatasafahani, kemudian dia berjabat tangan, bersalam-salaman, saling memohon maaf. Illa ghufira lahuma qabla ay yatafarraqa, kecuali Allah akan mengampuninya sebelum keduanya berpisah. Uleq maka sebodo lalo sekedar besalam doang, tampun tu sesalat, salat Allah, uleq pada besalam, kereng-kerengan. Nggih. Ni kadang-kadang salamin telitin si batur pun ngengos. Pokok lamun side jaq maraq unin lagun Yuni Shara no, tiada maaf bagimu, ndeq tekanggo. Ndeq tekanggo. Sai ngebeang maaf jok semetonne saq lainan, berarti dengan nu dengan ye terhormat. Dengan ye terhormat, ye tao ngalahang napsune. Sai-sai nerimaq maaf eman semeton jarine nu, berarti dengan nu masih dengan ye terhormat, ye mele temaafang. Sai-sai saling maafang, menerima dan memberi maaf, ayaghfira lahuma qabla ayatafarraqa, dia akan diampuni oleh Allah sebelum dia berpisah. Pileq nane siq side. Kan ie pun tesuruq besalam. Engkah selesai Idul Fitri, sai paling julu tepite dengan toaq. Pite dengan toaq tejulu. Ite sejari kanak ni lueq pelih salat dengan toaq. Berembe-rembe pinter jari kanak, ite tetep pinteran dengan toaq. Ndeq niniq. Nyaq kanak ne mangkin begelar profesor, doktor. Ie tetep pinteran dengan toaq. Ie kembe pun pinteran dengan toaq. Uli lamun ndeq araq dengan toaq, nembe jari profesor, pinteran saq dengan toaq. Ndeq laun bemare lah, Bu. Ie jaq piaq bale tu, solah sin piaq bale bu dengan toaq jaq maraq ruan kandang manuk tuntul. Bareng dotang tu. Ya. Bareng dotang leq tu. Angkaq ie masih pun tesuruq, mohon maaf, ite sejari dengan toaq. Bagus-bagus siq perlakuan kanak eman mangkin. Ngumbe jaq akar teperlakuan kanak waktu ne masih kodeq, jemaq ite sin tetoaq ie ntan teperlakuan siq kanak waktu teperlakuan kanak masih kodeq. Yuk tiang, sahih niki, laguq dindeq-dindeq tekanggo nyebut aran. Ye merariq-rariq diriq pegawean sama niki. Tututan piaq kesebu. Merariq-rariq diriq. Bun ndeq naraq runguq nanak. Ya, mohon maaf, leman masih kodeq, ye bilin maraq niki. Ternyata pada hari tuanya, Bu, ie ndeq tao lampaq betetunjang. Ye tantemang siq kanak-kanak niki sebengaq lalo ndeq naraq bun tebadaq. Ndeq naraq mele anak ni saling tangguhang. Ye saling tangguhang, subhanallah, ye saling tangguhang. Padahal wah tekene ndeq tekanggo semeton. Aro, ye bae pulai, enggak sin beralasan. Aku tak mesuruq ndot dengan toaq, ndeq tao mana kelueq aku pun bintur jaq tindoq. Muni saq sekeq. Saq lainan kentao, pemetaq ke aku, Bu, kadang kemu, kadang ndeq, aku bes jaq impan. Bagaimana kita mendidik anak, memelihara anak pada saat ini, begitulah anak nanti akan melihara mendidik kita pada waktu kita tua. Seperti itu. Ya. Jadi, ndeq naraq warisan si paling solah, si beng, si dengan toaq, timbaq kanak, ndeq ne pebangket berhektar-hektaran, malah niki jari pegejohan kadang-kadang. Ya, jari pegejohan. Sehektar tedang, bu saq nine jaq paling mudi, tuntut leq saq maruan telage no, saq mame panggil leq julu saq solah, saq mahalan aji. Kan jari pegejohan. Ndeq naraq warisan si paling solah si tedang si dengan toaq terhadap anak kecuali ilmu pengetahuan dan adab. Itu yang paling solah. Lamun tuah sekolahang, bun bau jari datu, bun bau jari pegawe, bun bau jari DPR, bun bau, ite berhasil wah jari dengan toaq. Ite berhasil, ye pun tiang kene tetep pinteran dengan toaq dit kanak. Saq jari ie jari DPR, saq jari ie jari profesor, saq jari ie jari pegawe, sai dengan toaq, sekalipun dengan toaq nu hanya tukang kitak, misal. Cuman setetu dengan toaq, andin misal jari tukang kitak, mangkin kan ndeq naraq mele anakne masih jari tukang kitak. Ke sekolahang mana ke dendeq, gamaq maraq aku jari tukang kitak. Ndeq naraq dengan saq mele berharap seperti itu. Coba besilaq. Nggih, ndak ada orang tua yang mau berharap seperti itu. Nggih. Pacu-pacu sekolah anak, ane aku bejari buruh leq peken ngoros nyonyot, kamu jaq dendeq. Tak ada. Nah, niki su pertame. Litoin dengan toaq julu. Andin masih araq. Kan Uli laguq lamun wah mate jaq. Mai tepade bedoe, tedoang leq kubur, telito ziarah, teingetang setiap waktu. Enggaq care teniki saq paling solah. Lamun dengan toaq wah ndeq naraq pun temele bakti, araq telu care tesuruq siq Nabi. Pertame, doeang dengan toaq itu. Ingetang doang setiap teselesai sembahyang atau sendeq teselesai sembahyang. Itu sebagai anunya. Siq kendel dengan toaq, nun sampe doe nanak netibaq ie. Uli laguq kendeq pade serminaq masalahnya. Dengan toaq leq alam barzah, barzah niki bates maraq kace. Ye bau sin gitaq pegawean anak jarin saq ributang warisan, saq ributang paraid. Laguq ndeqne mampu dengan toaq niki kene anak dendeq gamaq mentintan. Doakan orang tua itu. Kemudian si kedue, bersedekahlah untuk dia. Uli lamun araq rezeki lebih, pok tepesilaq dengan saq toaq-toaq, pok tepade berzikir leq deriki, tepade doang dong tepade selamet. Termasuk niatang seperti itu sampe. Si ketelu, lamun laeq dengan toaq, temisal, sai girang lei ngayo, sai girang neken cakrab, sambung silaturahim itu. Uli mohon maaf tiang laeq dengan toaq tiang leq deriki taun beleq. Niki yang lebih tahu, yang lebih wikan. Angkaq sekalipun beliau meninggal, niki, Mas, niki juga tiang anggap bapak tiang. Karena menyambung silaturahim itu yang bisa kita lakukan. Ya. Itu yang bisa kita lakukan. Mangkin lamun ndeq sugih, lamun daraq, bun ndeq doah doang dengan toaq, ndeq doah sedekahang dengan toaq, ndeq doah lalo silaturahim leq laeq dengan toaq saq sambung. Ndeq naraq kenen selapuqne niki. Ndeq naraq kenen jamaah. Ndeq naraq kenen. Nggih. Ndeq naraq kenen. Jadi itu salah satu caranya kita. Kemudian si kedue, silaq tepade leq masyarakat. Namanya kita bermasyarakat niki kan dilueq kancen tidup. Araq saq kadang-kadang seneng, araq saq kadang-kadang ndeq seneng. Uli lamun batur saq seneng leq ite, nepeleh be pegawean tekenaang. Wah, ie seneng dengan. Nggih, kadang-kadang bele bantel nite. Laguq lamun batur saq ndeq seneng jaq uli de ngaji be peleh de masih. Aran jaq ndeq demen dengan. Ah, ngaji be pegawean bilang jelo ojok madrasah, tilah-tilah diriq, ah, jaq dengan ndeq demen, uli tedoang. Adeq, dendeq ite muni maraq meno, tekembe lalo pade mele maraq ie. Ah, ngendeng maaf. Nggih. Ngendeng maaf. Lamun berbeng maaf itu ndaq gati dendeq berbeng maaf. Lamun araq dengan dateng ngendeng maaf, ndeq tekanggo. Ai, semeton laeq mungkin wah kegibah side, jaq wah kerosang side, buq nane jaq ngendeng maaf leq side, maapang dengan no. Mulie de side. Dendeq kenaro ndeq kemele pokok. Eh? Lamun kamu jaq uleq baloh ape-ape muni ndeq kemele maapang lamun kamu jaq. Wah, ibe sakit lalo angen ke. Saq aran sabar itu ndeq naraq batesnya. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sabar no ndeq naraq bates, si salaq dengan kene sabar ada batasnya, ndeq naraq. Ndeq beri bates, pahalanya pun tidak ada bates. Tekepak de mangkin siq dengan bau siq tekepak ukuran. Laguq andaq tediriq aru dendeq kebae ngepak maraq model ie, ape beden aku ditiep pade kejarin. Tesumpaq de siq dengan, bau siq tesumpaq ie malik. Laguq lamun kesumpaq ie malik, ape beden aku maraq ie aku nyenyumpaq malik. Tahan. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ndeq naraq bates sabar itu selame temampu tahan diriq. Wal kazimina anil ghaiz. Orang-orang yang mampu menahan dirinya dari emosi. Uli tekembe mangke tesumpaq senaq di dengan pade malik, sumpaq senaq maraq model meno. Kendeq naraq bede tejit dengan nu jarin. Uli tedoq bilik ni badekan. Bilik nabi adeq ye bae. Nggih. Adeq ye bae. Ya. Jadi saren idup bermasyarakat, ini tingkah laku. Nggih. Kadang-kadang ongkat, wabil khusus ya sili ongkat niki. Nggih. Ongkat tepade ngeraos ndeq batur, kadang-kadang ye suruq ndeq demen, kadang-kadang ye suruq tebetiwalan. Kaye pun kene meno dengan Arab, al kalamu kadawa, raos nu semakalan wat. Nggih. Nah, in aqlalta minhu nafa'a, lamun sesuai siq tinem wat niki sehat, sesuai di dosisne. Lamun sesuai siq tengeraos leq batur, insyaallah ndeq tegen. Ah, laguq wa in aksarta minhu qatala, lamun keliwatan dosis siq tinem wat niki jaq Kadang-kadang mate tisiq. Uli, laun tesuruq denginem uat sebiji sejelo, buq side endom de sekali make sebungkus, nah. Uli anteh bediriq de due kemungkinan, leq kubur atau leq rumah sakit. Pade maraq raos niki. Lamun tekuat lalo ngeraos ndeqne keruan julu mudin, ite mateq diriq. Kalu ndeq menang ite. Ya kadang-kadang, Bu, aro nundik-nundik maye unin pun ngekes, pun demak batik saling tebok dekarengan. Laguq lamun sesuai siq tengeraos, maraq misal uat baruq niki, ya sesuai dosis, insya Allah sehat. Naraq dengan menu-menian ruen beketuan julu. Dendeq langsung ni nyamber semakelan XL. Deqne selesai cerite dengan, wah becerite ne malik. Tepeng-tepeng julu pun becerite. Lamun ndeq perlu teceriteang, dendeq ceriteang, mbeq sili dengan laun. Uli lamun tepeng cerite, bu kire-kire teketuan. Ni semakelan dengan nine teketuan angkaq beli kangkung. Ah, ibu-ibu ah julu. Bares bapak-bapak. Kembeq pade beli kangkung siq dinaq tie. Araq jari kanduq benin mule, wah selesai jawaban. Araq jari kanduq ni, bapak ndeq bale, ndeq ento, ndeq tepiaqang pelecing. Bares lamun ndeq tepiaqang pelecing, ye jari sirin, piring selapuq teteh, kompor selapuq tendang. Anang duah teketuan tibaq tie, ke. Uli, angkaq sesuaiang sing raos. Side beli pelecing, side beli kangkung, nine. Nggih, tiang beli kangkung, jari kanduq, sudah. Nyak de goreng, ke nyak de piaq pelecing, ke nyak de piaq pecel, ke terserah. Side saq taoq, dendeq bares. Iye, angkaq ni. Kangkung bapak mun saq baruq, ndeq tao ndeq piaqang pecel, balem ndeq piaqang pecel, ndeq mele ngelor, bun mele tumplak. Kan kendaitan deh, jarin maraq model niki. Oh, berarti semame deside ndeq bekurangan pecel, kurang ajar lamun tapi salah ayat lamun maraq model niki. Ya, konte-konte demi siq teketuan, iye siq bejawab. Ni kedemen saq perlebar masalah, kan wah tiang badaq deh. Lamun cerite tekirim, nu sekeq jari 10. Lamun kepeng 10 jari sekeq. Ni sempitang tekepeng usah susuk kok 10.000. Ah, bares begitu tekeduan nu sepeda motor. Bis minyak, tekadu tebeli minyak. Side tesempitang, baru 10.000 lagi bis minyak motor iye, sekadu beli julu dek julu kepeng. Suara doang kerugi. Iye pun kene menu ni. Al kalam kadawa. Perkataan itu seperti obat. In aqlalta minhu nafa'a. Kalau kamu minum sesuai dengan dosisnya, kamu berbicara sesuai dengan keperluan kamu berbicara, nafa'a. Dia akan memberikan manfaat. Wa in aksarta minhu qatala. Laguq lamun liwat dosis minum uat itu, atau terlalu banyak kamu ngomong tidak sesuai dengan porsi, qatala, kamu bisa terbunuh. Kediq-kediq sing raos. Ya. Angkaq tiang, ya, tiang peringet dengan saq lalo haji niki. Mohon maaf niki. Ane lamun temoq lalo haji, doen batur syukur alhamdulillah. Laguq dendeq tebecerite toto taoq, mele tetaoq siq batur, ini yang salah. Tokol kance due leq sekepat. Semeton aku mauq lalo haji taun ni. Aku doang mauq leq dese ni, dong saq tetaoq. Nah, bares lainan malik taun tokol. Wah, Haji, teberangkat jari semeton taun ni, ite doang mauq saq lainan jadin mauq. Due, wah, bares lainan, dong saq tetaoq. Salaq dalem maraq model niki, niki saja awalnya sudah salah. Dendeq Engke nane lamun tetokol misal maraq model niki, buat teketuan, side payu mauq berangkat haji taun niki semeton, walhamdulillah mauq taun niki. Sudah, titik. Ini pun becerita, auq aku doang, mauq leq saq lainan, jandin tekanggo, itu coret doang aran. Qatala itu jangan membunuh. Berbicaralah sesuai dengan dosisnya. Nah, itu leq masyarakat. Kemudian kan kita bedoe keluarga. Ite bedoe senine, senine bedoe semame, bedoe anak, udah saling maafang. Ye lueq entan salaq masih, ite saq jari mame terutame. Leq seninaq te. Ya. Kan hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ite saq mame jari pakaian leq dengan nine, dengan nine jari pakaian leq ite saq mame. Ape fungsin pakaian? Menutup aurat. Tutup kesalaqan aib semame, nah, dendeq tecerite tutup taun. Itu juga ite saq mame, dendeq teceriteang senine. Aro mele kembeq seang bae nan kanak ni kemben. Lalun bageang ite kelor berbeda gerasen. Kembeq lalu ceriteang senine tutup taun. Kendoq bae wah terimaq bae uli. Ite keq laun kance tedue berembe entan berkomunikasi. Lueq salaq, terutame ite saq mame leq dengan nine. Ya. Ite sama meleq dengan nine. Ya. Sayyidina Umar, niki Sayyidina Umar yang cerite dah. Ya. Sayyidina Umar niki laeq wan datengin siq sopoq temue. Nah. Dengan mame saq dateng niki, ye tomeh senine leq balen. Tomeh maraq bage gerik. Side jari uleq mele mangan kanduq manuk doang, pengebeng daraq 25.000 segi kompor be ndeq temauq. Tomeh. Aduh, ndeq saq mame niki. Nah, ie jaq lalo ketuanang jok Sayyidina Umar. Waktu itu menjadi khalifah. Nun dateng leq jebak balen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar leq dalem tomeh siq sebinian. Bage gerik masih. Akhir dengan niki kenden semel. Tulak. Teserminang Sayyidina Umar, "Semeton, ta'al huna, ta'al huna. Tulak. Ape jaq perlun?" Kaq maraq niki, khalifah niki. Tiang baruq tiang tomeh siq sebinian niki leq bale jok tiang ketuanang, mule leq pelungguh. Laguq tiang dateng leq julun jebak, deside masih lebihan siq tiang, side tomeh. Kurung kejari. Nah, tokol. Ketuan side mangkin, tekene Sayyidina Umar. Lamun dengelor leq bale, siq piapang. Senine, seniki. Ah, lamun tangkong kereng apaq, sai popoqang, senine, anak sai runguq, senine kemasuk. Uli sabar dengan Sayyidina Umar, ie lelah dengan nine semeton. Sabar, ani lamun sili teduq, bae wah. Ya. Uli lamun temile model-modelan sekediq sili dengan nine, kedeng simpetang lawang, kedeng anu kereng, dah selesai masalah. Lamun temile ke lagu, ya. Tiang inget laeq niki Al-Mukarram niki yang becerite kan ke tiang sekolah. Ya. Ya, molah kanak basen die. Lamun sili dengan nine lemaq lamun merariq, basen die ke lain. Ya, masih inget. Saq sili-sili lalo, kadang be simpetang lawang, warisan. Ah, ini ya solah laguq ilmu saq solah kini niki warisan. Nggih, warisan saq solah kini niki. Nggih. Nah, jadi pade saling maafan. Mungkin araq, ya pasti araq hal-hal siq saq rente beseninaq semamaq niki kan araq hal-hal yang meski sudah menyebabkan kita kerecok. Angkaq ie pun base Rasulullah, akramun, apa namanya? Ma akramun nisa illa karim. Ndeq naraq dengan mame mulie kecuali dengan mame saq pemuliaq seninaq. Wa ma alahunna illa laim. Ndeq naraq dengan mame hine kecuali dengan mame saq hinaq seninaq. Ni ye ndot leq bale tegel jejengkun maraq niki main HP. Bun lalo kirim seninen jok Malaysia, jok Saudi lalo begawean. Oh, side mame ndeq kulu. Ite lalo begawean saq mame berembe jaq tenten. Makat lalo ndeq keruan julu mudi nun leq to. Ndeq tekanggo. Lamun araq lemaq senine mele belakoq jok Malaysia, jok Saudi, ndeq beng. Ndeq beng. Ndeq tekanggo, haram hukumnya orang perempuan itu berjalan tanpa mahramnya, apalagi kalau begawean orang model niki. Ndeq tetaoq julu mudi temajikan, bos side enak-enak, bilang bulan mele tekirimang rekening. Ya susah. Araq masih dengan nine semame lalo jok Saudi atau jok Malaysia, ie leq bale enak-enak, ya. Bu, milen belakoq beseang. Ya side makan mele beseang, kan tetep tekirimang kepeng. Aoq cek tetep tekirimang laguq cok ndeq nuah, oh, ni nah, ni susah, Mas. Angkaq, ie bun bebase Sayyidina Umar laeq. Lamun ngirim pasukan Sayyidina Umar, pasukan prajurit saq mame, bun lalo ketuan bijen Siti Hafsah niki. Siti Hafsah anakku, pire bulan tahen dengan nine ndeq tebarengin kance semame? 4 bulan mamiq engkah tetahen. Ah, lamun wah 4 bulan dia tarik pasukan itu, dibawa pulang, dia ganti dengan yang lain. Ndeq tahen masih dengan nine side uli. Ndeq tetaoq bae ngadu salep bae lamun tegenitan kan, Bang. Uli Angkaq ie pun tekene, alu lene bau jaq temasih tao pite napkah leq tian leq tebet tao pite napkah. Saq lebih amanan, nggih. Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atihi. Berikan nafkahmu kepada istri sesuai dengan kemampuanmu. Uli lamun tenaikang paping ati tengeduk dan lain sebagainya, 50 mut sejelo, beng wah 50 no, ite saq nine sabar masih. Ingetang, berembe jagentan sugul, daur keringet semamek, maraq-maraq beli botor, pun 50.000, sabar, terima. Ya, kan ie pun tesuruq syukur dait sabar. Ite saq mame masih kaye, senine ke 50.000 ni cukup, ne pendeq uli lemaq lamun kemuliaan, ya. Ni 50.000, mut 5.000, beng senine, keletek baju ben ndeq mau. Mele tekandoqang siq manuk ndeq niniq. Ya. Liyunfiq dzu sa'atin min sa'ati. Sesuaikan sesuai dengan kemampuan. Ite masih senine lamun taoq semame temenun tan pendateng, dendeq tebikas. Ya. Mulai lebaran. Semame mauq 100.000 sejelo, ndeq deman siq de nyaur, ndeq deman siq bebuke. Pokok lamun ndeq beliang ketangkong leq Episentrum, ndeq kejaq lebaran aku, ndeq, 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 ndeq. Taoq semame enggaq araq 100, mauq mele juk Episentrum. Mule, ane saq biase-biase, bae wah, tentang saq jamaq-jamaq, nggih. Ite saq jari dengan mame tao ngurus senine, ite saq jari dengan nine tao terima kasih leq semame. Nah, pade saling maapang. Ni laguq ndeq naraq manduan wah saling maapang ni, dicipika-cipiki doang ruen ni. Ya, ulingan deang maap, sang naraq angkun tepeleh, ite leq seninaq, leq anak, atau begitu juga istri terhadap suami. Nah, itu caranya kita berlebaran. Baru netame je minal aidin wal faizin itu. Nindiq nemele kadang-kadang. Aroq jemaq habis sekali-kali ke, mesti juga ite tetep bareng leq bale ni. Beres sekarang 2 menit ya sebeseang. Yo araq dengan uleq hari raya lebaran, ye beseang di senine yo. Ribut ujut gemper gubuk isin. Dengan besalam saling tangisang, saling peluk, cipika-cipiki gitu senine. Ye jaq beseang, wah tatong uleq subhanallah. Ane bem kembeq, baliq sang den tepiaq tarik atau potong dia gitu, cak timun sini. Ya, bukan bener. Jadi, itulah makna Idul Fitri, saling bermaaf-maafan, nggih. Ampure agung niku ambil liwat waktu 5 menit, nggih. Mudah-mudahan jamaah senamian, napi namanya, dengan penjelasan saq singkat niki sedikit memberikan wawasan untuk tiang pelungguh untuk kita bisa melakukan apa yang terbaik di dalam hidup niki. Nggih. Sehingga semakin kita berjalan, umur niki semakin kita tinggalkan, laguq kematian semakin rapet. Nggih. Umur niki semakin kita tinggalkan, kematian niki yang semakin dekat. Nggih. Ite pada hakikatne, ite berjalan menuju ke kematian kita. Laguq ndeq pade sadar kadang-kadang, ya. Jadi ya tetep selalu inget jok Allah Taala. Mudah-mudahan umur saq tiang pelungguh sami tekican siq Allah Taala niki adalah umur yang barakah, umur yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في أوقاتنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا دينا إلا قضيته، يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مباركا موفقا معصوما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأساتذتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأهل القبور من أموات المسلمين برحمتك يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.